ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. Pertama-tama mari sama-sama geutanyoe pujoe Po geutanyoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana sampai detik nyoe geutanyoe mantong neubri watée lé Allah untuk hidup di atas dunia ini. Karenanya, kesempatan yang diberikan Allah, marilah kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya, sehingga geutanyoe watée tawoe keupada Droeneuh nyan na dalam husnul khatimah, bék su'ul khatimah. Rahmat dan sejahtera mari pula sama-sama geutanyoe alamatkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan tempat geutanyoe contohkan suri tauladan yang baik nyang ka neuba lé Droeneuh nyan, sehingga apabila geutanyoe memang taberpegang teguh dengan peue nyang ka neuba lé Rasulullah, nyang ka neubri contoh lé Rasulullah kepada geutanyoe, insya Allah geutanyoe akan selamat di dunia dan akhirat. Yang ulôn tuan hormati Imam Masjid Besar Peusangan, panitia BKM, dan seluruh jamaah hadirin hadirat yang berhadir bak malam uroe nyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, "Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 'Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannawna an takuna sanah kulluha Ramadan.'" Nyoe meunyoe buleuen Ramadan hana asing di teulinga geutanyoe, seulalu na ureuëng sampaikan. Andai kata, kata Rasulullah, umatku mengerti, memahami apa hikmah Ramadan itu. "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannawna an takuna sanah kulluha Ramadan." Sungguh mereka menginginkan agar sepanjang tahun dijadikan Ramadan. Nyan meunyoe seukiranya tateupeue lé geutanyoe peue-peue hikmah dalam buleuen Ramadan. Peue hikmah tapuasa, peue hikmah taibadat lam buleuen Ramadan dan lain sebagainya. Tapi karena kadangkala geutanyoe hana tateupeue. Tapi na cit ureuëng ka jiteupeue, pura-pura hana teupeue. Na cit. Kantong karena pakon mantong syok-syok jih. Peue nyang geusampaikan nyan seolah-olah nyan hana, kadangkala hana meyakinkan. Padahal nyoe Rasulullah ureuëng ka jaminan, ya. Gobnyan maksum terpelihara dari segala kekurangan. Ya, karenanya lé geutanyoe nyang geupeugah lé Rasulullah, mari ta amalkan. Karena Ramadan nyoe meukumpul kebaikan. Ha, kan? Mujtami'ah, mandum keu hasanah meukumpul na bak Ramadan. Alèh nyan keutaatan geutanyoe geuteurimong lé Allah, makbulah. Alèh nyan geupeuamphon lom desya geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala meunyoe geutanyoe na talakée amphon. Teuma meunyoe hana talakée amphon, peue pasai birah gatai dibak meunyoe bahasa ureuëng tanyoe Aceh. Hai hana talakée, ma pane geubiet ma lé Allah. Bugée ajok ma. Ha, karena nyan lé geutanyoe mandum talakée bak Allah. Talakée supaya Allah beugeupeuamphon desya geutanyoe nyang ka-ka u likot, nyang na silap-silap teuh, nyang na salah atau memang sengaja tapeubuet. Talakée cit amphon bak Allah. Ha, karena Allah Maha Rahman. Kalau lagée Rahman tanyoe, Allah Maha Rahman. Ya, meunyoe Rahim di akhirat, meunyoe Rahman di dunia. Tapi ada juga ulama berpendapat dua-duanya, dunia akhirat. Ya. Karenanya kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe malam ke-19. Ya. Malam ke-19, insya Allah, meunyoe geutanyoe tatem ibadat bak malam nyoe, neubri lé Allah Subhanahu wa Taala pahala keu geutanyoe, lagée neubri pahala para nabi beribadah. Kiban pahala nabi-nabi beribadah, tanyoe hana tatu'oh huköm. Luar biasa. Karenanya mari lé geutanyoe, adak jeuet, sabab tiep malam na hikmah. Tiep-tiep malam na maséng-maséng hikmah droe. Na rahasia kebaikan nyang geubri lé Allah kepada geutanyoe. Man terserah bak geutanyoe memanfaatkan kesempatan emas di lagi kita masih sehat. Tameulakée bak Allah beusehat geutanyoe, beutateumeung selesaikan Ramadan dengan baik. Tameudoa cit, talakée. Tameulakée dalam sembahyang keunan cit tameudoa, tameulakée beusehat badan teuh, ya, dan lain sebagainya. Karenanya kaum muslimin yang berbahagia, rayeuk that hikmah geutanyoe taibadat. Membaca Al-Quran, kan? Nah. Apalagi di dalam salat, nyoe luar biasa. Geutanyoe keunan tadeungoe-deungoe geukheun alif lam mim. Alif sama huruf, harfun, peugah Nabi. Lam harfun. Mim harfun. Nyan meunyoe takheun lhée boh sigoe alif lam mim nyan, meunyoe geutanyoe hana wudhu teuh, 30 meurumpok pahala. Meunyoe na wudhu, 75. Meunyoe geutanyoe dalam salat, 150 pahala jih. Nyan ét alif lam mim mantong. Ya. Apalagi geutanyoe baca setiap rakaat Fatihah, ya, ayat dan lain sebagainya. Karena nyan peugah faedah huruf nyan, saboh huruf, pahala jih, hana ie sembahyang, 10. Ya. Teuma bacaan surat Al-Fatihah, huruf jih 156 boh huruf. Coba neubayangkan, sigoe takheun mantong padum, sigoe takheun bismillah. 156 boh huruf. Nah. Bayangkan kalau kita berwudu. Bayangkan kalau kita di dalam salat. Ya. Pakiban luar biasa neubri lé Allah. Meunyoe geutanyoe di luar salat, hana ie sembahyang, 1560 boh pahala. Tateumeung baca saboh surah Al-Fatihah. Ya. Ya, mbak. Man bak taduek-duek, daripada pike nyang kon-kon, kon that-that tabaca nyan. Kalamullah. Ya, kan? Kemudian meunyoe meuwudhu, tanyoe kali 25. Kali 156. 3900 pahala. Nyan saboh surat Al-Fatihah. Bukan sarohnya ya, saroh surat Al-Fatihah. Nah. Oleh nyan meunyoe di dalam salat teungku 50. Takali 156, 7800. Nyan sigoe. Ya. Jadi, nyan ban geuganda-gandakan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Teuma meunyoe 20 rakaat tarawih taseumayang, takali ju padum jeuet. Ya, 20 rakaat taseumayang. Ya, kan? Meunyoe hana silap matematik lôn tuan, 156.000 kebaikan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. 20 rakaat taseumayang. Nyan gohlom tadeungoe geubaca lé teungku imum ayat Alhakumut Takatsur. Gohlom tadeungoe nyan ayat-ayat laén, kan? Ha. Nyan mubaru tingkat nyan. Dan lagée nyan geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Man meunyoe geutanyoe ureuëng nyang meuiman nyoe tayakini, béklah tapeutinggai-tinggai seumayang tarawih malam Ramadan. Beurusahalah beu le tabaca Al-Quran. Ya, Quran kitabullah, wahyu yang diturunkan oleh Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nyan lé geutanyoe mandum teuh, Al-Quran nyoe beujeuet keu ngon teuh hai sajan teuh sabe. Beutatem membaca Al-Quran. Kemudian baca Al-Quran, ya, nyoe kon lôn piye lôn peugah. "Man qara'al Qur'ana fastazharah." Barang siapa membaca Al-Quran, hendaklah dia membaca dengan jelas huruf-hurufnya. Bék meukeulidô-keulidô tabaca, hana sie ureuëng memang cacat, cadar dan lain sebagainya. Jadi ilmu yang sudah kita pelajari, manfaatkan, letakkan dia dengan baik. Bék tabalap-balap beuet Quran. Kiban balap. Na tam na deungoe nyoe Ramadan le dalam gampông. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan mandum-mandum salah nanggung. Hanjeuet keu nyan. Apalagi kita tidak punya ilmu, tidak mengerti mana madnya, mad aslinya, mana jaiznya, mana wajibnya. Tidak ada itu. Maka meunyoe ureuëng nyang lagée nyan geubaca Al-Quran, geupeugah lé Rasulullah dalam hadis nyang laén, "Rubba qari'in wal Qur'anu yul'inuh." Banyak orang yang membaca Al-Quran, tetapi Quran itu sendiri mengutuknya. Nyan na yo nyoe. Nyan dong ibu ureuëng inong pih na deungoe. Meurangkasoe baca Quran sesuai dengan ileumé nyang ka tameurunoe, bék tabalap-balap. Ya, sabab kon perlombaan pih. Ada perlombaan meunyoe Quran hanjeuet cit. Ada tata caranya. Jadi mandum geutanyoe kaum muslimin berbahagia, peubuet nyang gét-gét, beubeutôi. Ha. Nyan ka lôn peue. Tapi baca beuhati-hati. Jeuet tabaca meunurot jeuet teuh, walaupun saboh, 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 ndak apa-apa. Dapat dua pahala. Kesusahan kita, pahala bacanya ada dua geubri pahala. Tapi beupeuleuheun-peuleuheun. Taeu. Alheuh nyan buleuen nyoe, buleuen that geutanyoe berbuat nyang baik-baik. Tameuseudeukah umpamanya, ke seumeukah, meuseudeukah jinoe buleuen Ramadan, tabuka ureuëng buka puasa, ha, dan lain sebagainya. Apalagi sedang membangun masjid. Nah, seudeukah tanyoe keu masjid, diam-diam ka trok 100 juta umpamanya ureuëng nyang meuseudeukah. Alhamdulillah. Nyan ureuëng nyang tahu menempatkan hartanya pada jalan Allah. Keupeue teuma le that péng teuh meulak alibak, tapi u masjid harôh tameuseudeukah. Nyan hana arti bagi tanyoe. Sebab teungku kan, watée tamaté tanyoe deuh taeu nyan pahala seudeukah nyan. Sang na geupeugah-peugah ka hinoe, teuma tapeugah cit lantoe taulang. Sidroe ureuëng sahabat Nabi, ureuëng paleng taat. Nan gobnyan Syaibah. Di gobnyan asai seubayang beurjamaah, Nabi geusaleuem, pipi gobnyan ju deuh geukalon lé Nabi. Blah uneun geudong sabe. Sabe na geudong blah uneun. Ya. Bak saboh watée hana hadir droeneuh nyan, sakét rupanya. Rupanya, geutanyong lé Nabi, "Ho Syaibah?" Hana soe seuôt. Bak salah saboh sagoe kheun, "Ka innalillah ya Rasulullah." Oh, ya, ya, ya. Tiba-tiba trok ureuëng datang, trok ureuëng jak bak Nabi, "Ya Rasulullah, Syaibah ka geutinggai geutanyoe geuwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala." Neupeuingat kok panyang that beuh? Neupeuingat bék tuwoe lôn. Neulangkah droeneuh ya Rasulullah, lakée langkah lé keuluwarga mandum keudeh. Geulangkah teuk Nabi. Trok keudeh Nabi ban neukalon, ureuëng klik mandum klik. Hana meusidroe nyang hana klik. Geukheun lé Rasulullah bak syedara dan ureuëng nyang hadir, "Apakah anda semua tidak reda kepergian saudara kita Syaibah?" Seuôt ureuëng meusok-meusok, "Bukan, ya Rasulullah, kami semua ridha, ya Rasulullah." "Kenapa juga kamu nangis?" Menangis itu kan azab bagi mayit. Yu'adzabul mayyit bibukai ahlih. Diazab mayit disebabkan jiklik keluarga meraung-raung naihah. Kon klik teubiet ie mata meunan. Klik reuet-reuet bajée, reuet-reuet nyoe, reuet droe, ho lôn jak lôn ka maté lakoe lôn ini ka itu misalnya. Reuet-reuet droe lah. Meunan cit geutanyoe ureuëng agam, ka maté peurumoh lôn tadi that hana meurumpok laén. Yo, na aneuk teungoh meugeudek-geudek meuninggal, ka nyang ban. Nyang ban. Maka kaum muslimin yang berbahagia, nyan hanjeuet tapeubuet tanyoe nyan, dosa teuh. Lôn ka lheueh na keujadian di Lhokseumawe, watée kamoe di rumoh sakét bak ICU. Ureuëng ka meuninggal dunia, aneuk dara cukup muda mantong. Meuninggal deungon tiba-tiba. Ya. Meugeuklik teuma paih rab meugreb. Teubleuet keumbali aneuk meutuwah nyan. Watée gobnyan geuklik, teubleuet keumbali mata jih. Cuba neubayangkan, nyan peue teubleuet nyan? Nyoe peue kheun siksa peue kon? Teubleuet. Seolah-olah dia tidak rela bahwa anaknya itu dicabut nyawa oleh malaikat Izrail. Ya. Alèh nyan lheueh seumayang kamoe duek kamoe bak binéh ICU nyan. Kheun lé sidroe ureuëng-ureuëng blah deh Lhokseumawe, kheun bak lôn tuan, "Teungku, nyan peue geupeubuet nyan, kon geupeubuet?" "Kon meunan. Adak na peungajian di gampông bak balée, bak meuseujid, meulasah. Hana meukeudeupat pih akhé rinyun meuseujid, akhé rinyun meulasah. Maka ka wajar lagée nyan." Trok lôn tuan peuseungab-peuseungab, ka seungab geukat mak nyan, ka seungab. Na siat trok aduen di lom, hideh mantong bak jalan gohlom trok jih. Ka jiklik ubé raya lom. Keu lôn tuan nyan bah tapeujiôh tanyoe keudeh. Ka lheueh tapeuseungab mak bék trok na lom. Jadi, Teungku kaum muslimin berbahagia, kembali kepada takalon bunoe watée keu mak maté deuh taeu amal kan. Peue droeneuh na neubri keupada ureuëng seudeukah buleuen Ramadhan nyoe miseue, ya. Na neubri seudeukah, peue keu saboh sak seumén poma jih keu masjid atau keu aneuk yatim seudeukah neubri meurangkapeue, ya. Nyan geuputa lé malaikat watée keunak meuninggai teuh. Ha, geuputa lé malaikat. Sehingga bunoe keusal bunoe ureuëng klik bunoe jih bak ureuëng meuninggai jih. Karena peue? Nyan Syaibah nyan watée geupeutalkin lé ureuëng di sampéng keuluwarga, "La ilaha illallah." Geumoe. That geuklik. Gobnyan han ék lé meugrak, tapi geuklik ék. Teubiet keudroe. Ka geuem ureuëng. Preh ateueh, talkin lom, geumoe lom. Lhée goe lagée nyan, nyan kheueh susah ureuëng nyang duek geuniréng pakon lagée nyan Syaibah nyoe ureuëng paleng taat kok dia saat-saat begini genting sekali, dia menangis. Trok Rasulullah Geupeugah, geuceurita bak Rasulullah. Watée nyan Rasulullah teuteukon nyan, meuteukon geuh. Han jeuet geujaweueb lé Rasulullah. Teuma Allah hana geubiarkan seorang rasulnya begitu dia tidak tahu apa-apa. Trok malaikat. Ya, geupeugah, geuceurita, geubisik Rasulullah. Nyan meunoe ya Muhammad. Syaibah bak siuroe jih bak binéh jalan. Meurumpok teuk sidroe ureuëng tuha seupôt mata geunak koh jalan silagée tanyoe inoe. Siap nak koh blah déh. Rupa-rupanya han geujeuet jak di ureuëng tuha nyan. Geujak Syaibah geumat bak jaroe, "Oh neujak Teungku?" Dak basa geutanyoe, "Syekh, ulôn nak koh jalan, han jeuet koh, takot mupok lôn." "Oh bah, lôn mat lé lôn beuh, neujak ngon lôn." Geupeukoh teuk, trok blah déh. Ya kan? Trok watée gobnyan geunak woe bak Allah, plak geupuka lé malaikat hijab, nyoe pahala droe keuh ka peuleupah ureuëng tuha jih, ureuëng bak jalan Al-Muslim, meunan miseue. Nyang keuteuklik geuh, pakon han beujiôh lom, peujikeuét that. Ubé raya pahala, deuh geu-eu pahala nyan. Ya, ka tapeuét. Ada nyang dua boh teuk, bék teuk mantong. Bak siuroe Syaibah nyoe, gobnyan na peundapat bak geuduek i rumoh, na peundapat bak jalan. Geujak. Meurumpok sidroe ureuëng, lhée uroe ka deuk geuh nyan. Lhée uroe ka deuk. Makheun bak Syaibah, "Ya Syekh, hal indaka khubzun?" Peue na ruti bak droeneuh beu lôn, lhée uroe ka deuk lôn. Nah, kan? Tinggai geuna lam beb tanyoe lah dak pasal tanyoe inoe. Nah, lhée krek, geucok sikrek. Geucok, geucok. Pajoh, tinggai keudroe dua krek. Watée gobnyan sakratul maut, deungoe cit nyan. Geuputa lé malaikat. Alah, dak pasal geutanyoe. Adak meudua krek kujok keu rayeuk lom pahala, adak meuhabéh pih jeuet. Kuraya pahala. Ya. Peunyesalan gobnyan dit geujok, kon hana geujok. Ya kan? Ya. Nyang keulhée, lôn peuét-peuét mantong. Nyang keulhée, bak siuroe geujak bak jalan Syaibah, gobnyan na bajée geuh lhée boh dalam, ma ureuëng Arab. Saboh ban geubloe barô i luwa. Ya kan? Ha. Nyan, meurumpok sidroe hamba Allah. Hana bajée, arti jih hana pakaian nyang jeuet keu seumbahyang. Geukheun, "Ya Syekh, neubi keu lôn bajée saboh meunyoe na mudah. Hana ngon lôn seumbahyang." Hana. Teuingat geuh di Syekh nyoe di Teungku Syaibah. Peue teuingat geuh? Nyoe meunyoe kujok nyang barô ban kubloe mantong. Latée geuh. Hana kujok, hana mungken. Geubuka bajée nyang barô, geucok bajée dalam geujok saboh ureuëng nyan. Nyan kheueh nyang keulhée bunoe deuh geu-eu bahwa pahala meuseudeukah bajée keu ureuëng bunoe bak jalan deuh geu-eu luar biasa rayanya. Geuklik lom, adak jeuet mandum nyang barô geujok lah. Mami tanyoe kadang-kadang kan tapiléh nyang kureueng-kureueng saneut, adak boh kayée. Nah, kan? Sebenarnya nyang keu lagée nyan geupeuleumah lé Allah. Peulom nyan ada peugah lom di alam barzakh. Jadi mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan nyan neuamal, beu-beu neuamal, nyang han ék até mantong beugét. Tameulakée bak Allah, beupanyang umu tanyoe, beuseulamat iman teuh di dunia dan akhirat. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.